kurwa mać, jak to dobrze wygrać na loterii. Połowę kasy już przepierdoliliśmy na moje urodziny, ale chuj tam. Ale piękny poranek. Mam wrażenie, jakby ktoś wsiadł do mojego Ferrari i to znowu ten czerwony Palat. Kto ci pozwolił? Siema, fiucie. Kurwa jebany cymba, chociaż sprawdził poziom oleju, no magnet jest wilgotny, reszta płynów jest. Wczoraj się zesrał na maskę po tych urodzinach, debil. Szybę, na szybę też nasrałeś. Wiesz o tym? Byś taki pijany. Dobrze, że wygraliśmy w tej loterii. Kupiłem kajak. Tak, fajnie. 1000 zł na kajak poszło, ale to... Że na dziwki żeś przepierdolił pół hajsu i żeś nie poruchał. Sąsiad, gdzie ty jesteś? Nie baw się ze mną w chowanego. Jezus Maria, przysięgam, kiedyś mu zajebie, jak nie w tym wymiarze, to w następnym. Urwia cwek. Kurwa, nie wygłupiaj się. Och, ładuj ten kajak z powrotem. Ale my już jesteśmy na miejscu, jakby nie patrzeć. No w sumie. No to wysiadaj, bierz wiosło i jadymy. Dobra, myślałem, że gdzieś daleko pojedziemy, ale tu w sumie też jest rzeka. Kurwa, mieliśmy jechać na spływ Dunajcem. No to będzie spływ śmieciajcem i chuj. Słuchaj, ja nie wybierałem. Poza tym sprawdzałeś, czy tutaj jest silny prąd? Ja mam silne prącie. No, bo cię stary ruchał na giewoncie. Weź, idź wypakuj manele. Patrz na swoich starych, kurwa. Odpierdol się od nich w końcu. Kurwa, po takiej śmieciorzece płynąć, jak tu w ogóle dna nie widać nawet. Taki muł. Ale dobra, no w sumie... W sumie to zajebiście. Ja. Dobra. A co do tego, teraz to... Teraz się rozpakować. Co do tego, to ja chcę na wakacje lecieć, a nie w łódce se popływać kawałek. Kurwa mać, jak to, jak można bez radia? Gdzie ty znowu wsiadasz? Pierdoleć. Nie! Wracam do domu. Zostaw mu auto! Kurwa. On to ma normalnie dobrą pamięć, ale krótką, jak jego pisior. Wypakował manele, zostawił mnie na środku lasu z tym. Miał być spływ Dunajcem, a jak zwykle gówno. Kurwa, jak zwykle czegoś zapomniałem. Ale chuj, skleroza nie boli. Kurwa, jak tak można bez radia żyć? No nie da się. No po prostu się nie da. No i radio jest. Możemy wracać. Posłuchamy sobie hitów. Będzie impreza nad rzeką. Dobra, to już tu zahajcujemy. Przydałoby się coś zjeść. Jestem z powrotem, fiucie. Wróciłeś, ty ścieku zajebany. Kurwa, jeszcze spierdoliło się te radio. No, tyś to jest udany, wziąłeś te zjebane z szafy. A nie, pierdol o, się, działa. Dobra, weź, że to ugotuj, bo jestem głodny. Kurwa, taki gulasz, co odpierdolimy. No, trupka, salceson, hopie, kurwa. Trochę dodatku żółtego sąsiada. Jeszcze tą pokrzywę tam wpierdolimy. Nie, co zostaw. A chuj tam. Nie, bez ziół, bo mam sranie po nich. Wygląda apetycznie. Wiesz co, sąsiad? Wygląda jak gówno. Smakuje jak gówno. No to się możesz identyfikować z tym, bo taka jest twoja płeć. Co? Ale smakowało. Sika la fum prima sort, można płynąć dalej. Komatka mówiła, żeby nie kąpać się po jedzeniu, bo tam można się zesrać niby do wody i tak dalej. O kurwa, patrz! Dobra, nie panikuj. No wiosłuj żeż! Stromo! Spierdalamy w drugą stronę płyń! To był twój pomysł! Pójdź w drugą stronę! Wachluj tym wiosłem, bo cię w dupę wsadzę! Teraz wachlujesz podwójnie! Ale było ostro! Dobra, ciągle mało, dawaj do brzegu, sąsiad! Mówiłem, miałeś sprawdzić prądy! Mówiłem ci! Z moim prąciem wszystko w porządku! Ale teraz to się wystraszyłem. A sąsiad, cały z gówna jesteś. Idź lepiej kurwa do tej studni. Muszę się do porządku doprowadzić. Jak ja wyglądam? Dobrze, że randomowo zespawnowała się nam tutaj studnia. Randomowo to ja ci przypierdolę w łeb zaraz. I taki ból ci zespawnuje, że się zesrasz. Umyj się lepiej. Dobra, doczyszczony. Na glance. Znowu żeś używa mojego auta, wieśniaku. No i co? Patrz, co przywiozłem. No powieś się na tym sznurze. Pierdol się. Chodź na lasso. Chodź na lasso. Weźże kurwa ten sznur. Chodź kurwa chuju. Dobra. Jest przyczepione. Będzie się trzymać jak twoja matka zasiłku. Mogłeś mnie nie przezywać. A teraz żałuj. Ej, ja żartowałem, tyś to miał wciągnąć. No debil. Sąsiad zwolni. Ała. Kurwa. No zwolni, żeś cymba. Ała. Fuck. Jeszcze raz to mu nakopię do dupy. Najpierw mnie przeproś, fiucie. Kurwa, Czarek! Nie! Dobrze, że na przeglądzie byłem. Czarek, nic ci się nie stało? Biedny Czarek.
Przeglądem, zaraz ci zrobię przegląd, kurwa, twojej szczęki, jak w zęby zaraz co drugi. Patrz, co będzie, kurwa, zrobiłeś z kajakiem. No tyś go rozkurwił, teraz jest rozpierdoliłeś kuzlak, cały kajak, kurwa, mać. 1000 złotych. Bo będzie trzeba było drugi raz wygrać na loterii. Nie no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Już mi się nie chce na razie nigdzie jechać, poczekamy na wakacje, a teraz to sobie w domu posiedzimy. Siemano, kolano. Nie kolano, tylko kręgosłup. Z czarkiem wszystko w porządku? Nic tak, mi się nie stało? Ale z moim kręgosłupem. Byłem na rehabilitacji z NFZ-u i kazali mi siedzieć w domu i nie wstawać. Wiesz co, sąsiad? Co? W sumie to na tym kajaku to mi się nie podobało. No mi też nie. Jedziemy na wakacje na Karaiby. Okej.